Nyuma ya nja yao kwithukirwa ni maitha, kaana Ian Baraka nigatigirwe na banja inkatha nyuma yawe kurathwa ni maitha jaja rithathi ikimugitania muromo na kumuguraria buru amwe na kieni na maigo ja iguru. Mwana uju agitigwa na banja, ururu na nkuruki uthiu bwawe kugaruka bukatha, indi utethio bumba kumukinyira na njira ya gwita ndene ya cibitari ya Kenyatta National Hospital, Nairobi, na arombere kuthithirwa uthinji ni ataaramu, ngugi iria yajukirie mathaa 9. Na riu nandi mwana uju uthiu bwawe ni bucokanirite nyuma ya kagita, na ni tugukumenyithia mbicha iria ukoona mutegeri ciumba gugwikira ugua kana kinya gutumbura mathuganio jaku. Anthony Kathenya niwe wina ripoti iji. Ian Baraka, mwana wa miaka 7, na uria aringirwe risasi ni ambaba nyamu cia ndithia kwao mwakani wa Meru na Isiolo. Nyuma ya risasi ino kubite kuringa ujue na kumuringa uthiu, riu ena gikeno kinene nyuma ya uthiu bubu bwae, na buria bwomburirwe ni risasi ino gucokwa ni mandagitari thibitari-ini ya Kenyatta muji wa Nairobi. Ng'ina wa Ian Baraka Bessy Kinya akirithia gikeno kiae ni umbani bubu. Aki mi niko na raha. Nasikia tu kushukuru Kenyatta. Juu Kenyatta ni hospitali kubwa sana. Aki nimejionea maajabu, na mi singedhani mtoto wangu atarudi vyenye alikuwa, hata kama hatarudi ngozi yake, lakini afadhali saa hii. Mandagitari ba thibitari nene ya Kenyatta kiri ngwataniro na mandagitari kuuma nthi ya Belgium, bakijukiria mathaa kathumba kuthinja na gutirita Ian Baraka, uria riu akumba kuria, kunyua, kwaria, na akethirwa agicoka cukuru. Alikuja hapa, tumekuwa na mask kwa uso wake kwa miaka hiyo, kwa muda huo wote. Shule aliogopa kwenda, watoto wanamchekelea, na hata yeye kuinua uso hawezi kuinua kwa sababu hana uso, hawezi kujiangalia kwenye kioo. Ilikuwa ni jambo la kutatanisha kwake na pia kwa mzazi wake, mama yake na watu wengine na familia yake. Na kwa hivyo tunashukuru siku ya leo kwamba kwa jitihada na utaalamu wa hali ya juu sana kutokana na wataalamu wetu hapa wa Chuo Kikuu cha Nairobi pamoja na Hospitali Kuu ya Kenyatta National Hospital, Ian leo anaenda nyumbani na anaenda kurudi shule. Amwe no gukuringana na mandagitari baba, mutaratara uju utari muthu kiri mwana uju wa miaka minini. Now we use something called finite element analysis. It's essentially a simulation that allows us to get precisely implants that are able to serve the function for which we anticipate he will need them. And the functions are eating. That's the first one. Now, the problem with the children is you cannot just repair them because they are growing and you must give provision for the growth. So we came up with a design that will also help the growth of the midface, so that you do not repair and then the midface is left behind and then you have a deformity which you cannot handle later. Kuringana na thibitari ya Kenyatta, kwina aajie baingi bena thina ta ino, na thina nene iria ikubainyiria ni goro nene ya into biria bagwikirwa, kuria bakuthinjwa na gutiritwa. Kuna wagonjwa wengine karibu 40 ambao pia wana shida kama ya Ian. Kuna watu ambao ugonjwa wa saratani imewakula, kwa mfano kwa uso, inawakula ndani hata kuondoa meno yao, kuondoa sura yao. Na wao ni Wakenya ambao wanataka kusaidiwa. Kuuma muji munene Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathenya.